gyda ni, bydd yn hwyl I gael eich cwmni, gemau, straeon, creffau a chaneuon, gallen dyfti am fyw, dim ond lle ti'n byw. Awr I blant yn special I chi, os da chi am gael hwyl os bri. Hey Lois, guess be? Be? Mae awr I blant nôl! Brilliant! Croeso I awr I blant y Pasg! Enw fi ydy Lois, a peth gora, wel, un o'r pethau gora am y Pasg ydy gymaint o chocolate sydd ar gael I fwyta. O, dewis da, Lois, dewis da. Enw fi yw Bedwyr, a un o hoff bethau fi am y Pasg. Fi'n meddwl yw'r holl cennin pedwar sy'n just yn popio o gwmpas y lle. Yndi, bydda un tu ôl I fi fan hyn. Cuddio tu ôl I Lois? Maen nhw yn neis. Ydyn, maen nhw. Ie. Yn lle un penod hir, da ni'n mynd I cael 3 penod byr. 3? 3! Waw. Un heddi ma'r Gwener y Groglith, un di Sadwrn a un ar di Sul y Pasg. Edrych ymlaen. A yn y 3 penod yma, ni'n mynd I fod yn chwarae gemau, ni'n mynd I fod yn dysgu adnodau, ni'n mynd I fod yn dysgu mwy am y Pasg, a mwy o grefft. Gwych. Actually, siarad amdan gema, edrych yma, mae'n rhywbeth yn... O na, sori, edrych ffordd na. Nice! Awn ni am y gemau! Reit. Ce. Fi ddim yn edrych ymlaen am y gêm hyn. Reit, so mae gyda ni bag llawn pethau ychafi. O, na, Wel, falle dyw popeth ddim yn ychafi, ond mae Elliw a Iolo yn mynd I ddod â pethau gwahanol I fi a Lois ar y bwrdd. Reit. A mae rhaid I ni ddyfalu beth yw e. Ond, yr amlwg, byddwn ni'n blindfolded, so dim ond blasu a cwffwrdd bydd gyda ni I ddyfalu beth yw e. Iawn? Iawn. Deall? Edo, a dwi'n cysau'r gêm yma'n barod. Blindfolds lawr. A gewn ni'r peth cyntaf, os gwelwch yn dda, Elliw a Iolo. Okay. Fi fel fi'n gwybod, o jyst teimlo hwn. Bach yn sir. O, nawr fi'n cael neis. Na, oce. Barod? Edo. 3, 2, 1. Fantastic. Fizzy pobl bach yna. O, Sour Patch Kids. Ie, rhywbeth fel yna. Yr ateb yw Sour Patch Kids. Ie! O'n i'n iawn. Y 2 pwynt. Ie. Iawn, nesa, os gwelwch yn dda. Fi ddim yn offi pam yn cymryd tir. Iawn. 3, 2. O, lot. O. Mae'n bach yn hot. Oce. Got it. Yeah? Got it, yeah. 3, 2, 1. Ginger. Yes! Fi'n... Dyma un olaf. Na. Ama'n squishy. Mae angen I roed ei No way. Oce, dwi di wneud. Na, dwi ti ddim. Barod? Na, dwi ddim. 2. Na. Come on! 1. Chafi. Ond dwi'n gwybod beth yw ddo. Dod y peth yna mewn jar. A fatha sy'n fach. O, chyfi. Dim squid, yn yna chi. Oysters? Squid yw e, squid. Squid. Cael am squid. Barod? Barod? Iawn. 3, 2, 1. Sardines. Oyster. Cywir! Paun? Bedwyr. Helo, a croeso I ymarfer corff efo awr I blant. Efo fi, Andreas, chwaer fi Lois, a graig fi Jenny. So, codwch I fyny, neu siw bod chi efo digon o le I weithio,
a byddwch yn barod i wneud ymarfer corff. So, da ni'n mynd i ddechrau efo cynnesu fyny, a da ni'n dechrau efo penni, wrth symud o i'r ochr, fel hyn, edrych i'r chwith ac i'r dde, i fyny'r awyr, i chi lawr os llawr. A wedyn, cylchoedd efo sgwydda ni, cylchoedd yn ôl, cylchoedd ymlaen, un ffordd allan, a wedyn, breichio, chwifio, a wedyn, clean yn ei cylchoedd, a wedyn, twtio llawr, a wedyn twtio coes chwith, a coes dde, a rhwng, a wedyn, ysgwyd bob nhw allan. A dyn ni'n barod i weithio. Thema y sesiwn heddiw ydy cadw'n heini. Mae Duw wedi rhoi cyrff amazing i ni, a cyfrifoldeb ni ydy cadw nhw'n ffit ac yn gweithio'n iawn. So, dyn ni'n mynd i ddechrau efo cynnesu fyny'r ymennydd fyd. Beth am challenge bach. Dechrau efo rhoi dwyloch chi flaen, chi fel hyn, a neu siap wl efo 2 fus. A wedyn rhoi un bawd i fyny, un bawd ar draws ac un bus i fyny. A'r challenge ydy, switcho ni o'r ochr arall, ac eto fel hyn, a neud o nôl o blaen. Mae'n edrych yn hawdd, ond mae'n fwy anodd. Ydy Lois yn gallu neud o? Ydo. Ydy Jenny'n gallu neud o? Mae Jenny's... Ond mae'n cymryd chi bach o practice, ond mae'n cnesu brain chi, a mae'n helpu coordination chi. So, i'r ymarfer cyntaf wan. Dyn ni'n mynd i ddechrau wrth rhedeg ar y spot, fel hyn. A wedyn, dyn ni'n mynd i dwylo ni allan fan hyn, a dyn ni'n mynd i trio cael penglin ni twtio drifo ni. 5 eiliad, 4, 3, 2, 1. A wan yr un peth, ond tu ôl i cefn chdi. Fel hyn, i fyny. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ac yn ôl i'r fyny, 1, 2, 3, 4, 5. Yn ôl tu ôl cefn, 1, 2, 3, 4, 5. Ac wan i gwrthwasgiad, gyda press-ups. So, os da chi'n methu neud o, da chi'n mynd ar pengliniau chi, neu da chi'n gallu mynd i fyny ar y traed chi. Da ni'n mynd i trio neud 5. 1, 2, 3, 4, 5. Da iawn. Wan, da ni'n mynd i neud o fyny, ond wrth neud o fyny, da ni'n mynd i sillafu enw ni. Mae hwn yn reit anodd. So, enw fi di Andreas, so dwi'n mynd i ddechrau efo A. So dwi'n mynd i fynd A! A wedyn, dwi'n meddwl sut dwi'n mynd i'n fatha. A wedyn, da. So chi triwch efo enw chi fyd. Na orffen enw fi os mae'n enw hir. So da. Dwi'n meddwl sut ys. Wel, efallai bod enw chi'n haws na enw fi wneud hwnna, so hwnna'n reit anodd. Wan, da ni'n mynd i wneud cross crunches, neu dwi'n meddwl beth ni'n gael, penelin i penglin, fel hyn. So da ni'n mynd i wneud 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ac y challenge ola i orffen efo, mae hwnna'n challenge reit anodd, ond da ni'n mynd i trio mynd lawr, fewn i squat yn dim ond ar un goes. So challenge di, gafel troed chi un ochr, mynd i lawr i squat, a hwn di'r bit anodd, ac yn ôl i fyny. So mae hwnna'n reit anodd. Dych chi'n trio fo, coes arall, dal troed chi, i lawr, a nôl i fyny. Triwch hwnna cwbl weithiau, mae hwnna'n reit anodd, byddai'n impressed iawn os dych chi wedi gwneud hwnna. So diolch, a newch chi weld chi yn y sesiwn nesaf. Oedd hwnna'n lot o hwyl. O hwnna yn brilliant! Nes i'n really joio game hwnna. A fi hefyd. Iawn, nawr, ni wedi gofyn i ambell deulu rownd Cymru i sôn i ni beth sy'n mor special iddyn nhw am y Pasg. Gawn ni weld pwy sy'n ar y sgrin rwan. Helo! Dyma fydd y Pasg yn golygu i ni. Iesu marw ar y groes ac yn atgyfodi ar y 3 dydd. A cael wyau Pasg a hwyl ysbryd. Pasg capus! Pasg capus!
So, Brechan, beth wyt ti'n hoffi am y Pasg? Beth wyt ti'n edrych ymlaen? Cael lot o siocled Lot o siocled. a helfa trysor a mwyau Pasg. Helfa trysor a mwyau Pasg. Waw ei. Beth arall ti'n hoffi wneud dros y Pasg? Creu rhywbeth mas o'r papur ffwyl sydd yn mynd arno'r siocled efo'r patrymau. Ti'n iawn, ti'n cadw'r wrappers yn dweud ti a mae'n gwneud lluniau. Mae'n syniad da. A beth ydyn ni'n cofio dros y Pasg? Bod Duw di marw ar y croes. Do, a hyd yn oed fwy pwysig na jyst marw ar y groes. Beth wedyn digwyddodd ar Pasg? Oedd dod nôl yn fyw o beth. Do, dde wedi dod nôl i fyw, a mae hwnna'n golygu bod ni gallu bod yn ffrindiau gyda Duw, a mae hwnna yn newyddion da i ni. Chi gallu ffindio wyau, a chi gallu bwyta nhw, a chi gallu gwneud rhywbeth special gyda nhw. Fod ti gallu treulio amser efo teulu, cael amser da i chwarae, a fod Iesu Grist di marw ar y groes. Ti'n cael wyau siocled, ac mae'n penblwydd bob i do ar y Pasg. Mae Pasg yn golygu fi bod bod teuluoedd yn cael chwarae efo gilydd a ffrindiau yn cael chwarae hefyd. Ac Iesu wedi marw ar y groes ac atgyfodi. Pasg hapus! Diolch yn fawr i chi am hwnna. Mae'n hyfryd gweld beth sydd gan pobl gwahanol i ddweud am y Pasg. Ie, hwnna'n really lovely. Oedd. Ie. A rwan, da ni'n mynd i cael stori y Pasg. Ydych chi wedi meddwl beth sydd yn digwydd yn y Pasg? Pam da ni'n dathlu'r Pasg? Wel, da ni'n mynd i rwan ddarganfod beth nath ddigwydd yn y Pasg. Ti'n barod, Bedwyr? Ydw, fi'n barod. Ond da ni angen props sy'n helpu ni. Props pwysig iawn. Barod? Dwi'n barod. A fi, banta ni. O Dduw, ni'n gofyn i ti, please helpu ni wrando nawr. Ni'n gofyn i ni siarad i ni trwy dy air di, a byddwn ni'n gallu deall mwy am hanes y Pasg trwy'r stori yma. Amen. Heddiw yma, mae hi ddiwrnod Gwener y Groglith, a sydd yma pryd nath Iesu marw ar y groes dros ni. A da ni'n mynd i heddiw yma fynd trwy'r stori y Pasg a gwybod yn union beth nath ddigwydd. So mae Bedwyr yn mynd i ddeud y stori, dwi'n mynd i trio tynnu llun o'r stori, a da chi'n gorfod gwrando yn astyd iawn. Oce? Barod? Offa ni. Fi'n barod. Ydych chi'n barod? Reit, ni'n mynd i edrych cwbl o ddwrnodau cyn y Pasg yn gyntaf. Banta ni. Iawn, ni'n mynd i ymuno gyda Iesu a'r disgyblion ar y ffordd i Jerusalem. Nawr, oedd rhai pobl yn edrych mlaen i weld Iesu. Ond oedd rhai arall ddim o gwbl. A dweud y gwir, roedden nhw am gynllunio i ladd Iesu, a rhain oedd y Phariseaid. Ond roedd y pobl oedd yn edrych mlaen i weld Iesu yn gweddi Hosanna, Hosanna i Dduw, brenin yr Iddewon. Ar ôl i Iesu a'r disgyblion cyrraedd Jerusalem, maen nhw'n ista lawr i gael swper y Pasg. Dyma lle roedd yr Iddewon yn lladd oen ac yn cael gwared o'i pechodau nhw eu hun. Ond dim jyst unrhyw oen, oedd rhaid i'r oen fod yn berffaith. Wrth lladd yr oen perffaith, roedden nhw roed eu pechodau nhw y pethau drwg maen nhw'n wneud ar yr oen mwyn wneud eu hun yn iawn gyda Duw. Dyna yw pris ein pechod ni.
Tra bod Iesu a'r disgyblion yn eistedd i gael y swper Pasg, dyma Iesu yn cael bara a gwyn. Ac wrth rhannu'r bara rhwng y disgyblion, mae'n dweud, hwn yw fy nghorff. Ac yna, mae'n rhannu'r gwyn, ac mae'n dweud, hwn yw fy ngwaed. Doedd gan y disgyblion dim syniad beth oedd Iesu'n golygu o hyn. Ond gewch chi ffeindio mas fori. Ac ar ddiwedd y swper, dyma Judas yn gadael heb ddweud dim byd. Ar ôl y swper, dyma Iesu a'r disgyblion, heblaw Judas, yn mynd i gardd Gethsemane. Ac yn yr ardd, mae Iesu yn penderfynu gweddio i'w dad, sef Duw. Ac yn y gweddi, mae Iesu'n sôn am maint ei gariad drost y bobl. Ac mae e'n hefyd yn gweddio am helpu i fyddhau i'w dad, drwy gyflawni y cynllun oedd gan y tad i achub y byd. Bydd y cynllun yma yn dangos maint cariad Duw tuag ato ni fel pobl. Os oeddech chi'n gwrando'n astyd, doedd dim pob un disgybl yn yr ardd gyda Iesu. Roedd Judas Iscariot wedi gadael yn ystod y swper. Ond i ble aeth e? Wel, chi'n cofio'r pobl drwg ar y dechrau oedd yn cynllwynio i ladd Iesu. Fel yr offeiriaid, yr arweinwyr Iddewig, y Phariseaid. Dyma Judas Iscariot yn mynd atyn nhw ac yn bradychu Iesu am 30 darn arian. A dyma Judas yn cynllwynio i arwain nhw tuag at Iesu yn yr ardd. A dyma ble mae'r action yn digwydd. Doedd Pedr, un o'r disgyblion, ddim am ei Iesu gael ei arestio. Felly dyma fe'n cymryd ei gleddyf ac yn torri clust un ohonyn nhw off. Dyma Iesu yn stopio Pedr ac yn iachau'r glist. Roedd rai o'r disgyblion yn llawn ofn ac wedi rhedeg i ffwrdd. Ond, nath Iesu roi ei hun, a dyma'r pobl yn arestio fe ac yn cymryd ei ffwrdd i'w gael ei gwestiynu. Cafodd Iesu ei gwestiynu gan lawer o bobl, a doedd dim un yn gallu ffeindio bai arno fe, achos roedd Iesu yn ddieuog. Ond dyma nhw'n mynd â Iesu at Blant, sef un o'r arweinwyr Rhufeinig. Oedd hefyd wedi ffeindio fe'n ddieuog, ond roedd yr Iddewon yn benderfynol o'i ladd e. Roedd torf enfawr wedi casglu tu allan i ble roedd Blant yn cwestiynu Iesu, ac roedd yn gweiddi, croeshoelio'ch ef, croeshoelio'ch ef, yn uwch ac yn uwch. Ac fod Blant yn gwybod bod Iesu'n gwbl ddieuog, roedd o dan gymaint o pwysau. Dyma Blant yn gwrando i'r dorf ac yn penderfynu croeshoelio Iesu Grist. Dyma'r milwyr yn mynd â Iesu ac yn ei chwipio, yn chwerthin am ei ben ac yn poeri arno fe. Yna, maen nhw'n creu coron allan o'r rhain, yn gosod ar ei ben ac yn esgus addoli Iesu Grist, yn dweud brenin yr Iddewon. Yna, dyma'r milwyr yn mynd â Iesu i'w gael ei groeshoelio. Yn Golgotha, lle roedden nhw'n croeshoelio pobl, dyma nhw'n rhoi Iesu ar y groes am 9 yn y bore, trwy hoelio trwy ei draed a'i ddwylo, ac yn rhoi teitl ar ben y groes yn dweud brenin yr Iddewon. Ac am 12, dyma tywyllwch llwyr yn cwmpo dros y wlad, tan 3 y prynhawn. A dyma Iesu'n gweiddi a bloedd mawr, fy niw, pam wyt ti wedi fy ngadael? A bu farw Iesu ar y groes. Hwyrach yn nos Gwener, dyma ffrindiau Iesu yn mynd â'i gorff marw ac yn rhoi mewn bedd. Oedd mwy fel ogof yn y dyddiau hynny. A gosododd y Rhufeiniaid garreg enfawr o flaen y bedd, mwyn stopio unrhyw un rhag cymryd y gorff, ac yn hyd yn oed roedd milwyr yna i warchod y bedd. Yn gynnar iawn, bore Sul, dyma Mair Magdalen a rhai gwragedd yn mynd i'r bedd. Ond gesiwch beth?
roedd y bedd yn wag. Doedd Iesu ddim yna. A roedd y gwragedd yn drist dyma nhw'n dechrau crio. Ond yna, ymddangosodd angel o'i blaen. A dyma'r angel yn dweud, nid yw ef yma. Y mae e wedi atgyfodi. Yn y dyddiau wedyn, dyma Iesu yn ymddangos i Mair Magdalen. Mae'n ymddangos i'r disgyblion ac yn ymddangos i tyrfaoedd fawr o bobl. Y mae Iesu wir wedi dod nôl yn fyw. Ar ôl 40 dydd, dyma Iesu yn esgyn yn ôl i'r nefoedd, sef mynd nôl at ei dad yn y nefoedd. Nawr, fory, gewn ni weld pam bod y stori yma mor bwysig. Y dweud y gwir, dyma yw'r stori pwysicaf yn hanes y byd i gyd. Wel, fi'n gobeithio bod chi wedi dysgu mwy am y Pasg o hwnna. A naw... Helo! Be sydd yn fan nhw? Fi'n rwy'n siŵr. Yn rhoi ei ti nes. Anreg bach i ti. Taskmeister. Exciting. Be sydd fan hyn? So mae gennym ni fan hyn. Dysgu adnod ydi o! Nes i wei bod o'n dod lan. Yndi. So'r adnod ni ydi, dywedodd Iesu wrthi,
My fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Iwan 11 a nod 25 i 26. Beth mae'r adnod yma yn ei ddweud? Mae Iesu'n dweud mai trwyddo fo y gellir cael bywyd go iawn, bywyd ar ôl marw a bywyd llawn ar y ddaear yma. Yn yr adnod yma, mae rhaid cofio fod y gair marw yn golygu dau beth gwahanol. Yn gyntaf, y gair marw cyntaf yma yn golygu marw corfforol. Marw ar y ddaear a mynd i'r beth. Ac mae Iesu'n dweud fod bob Cristion, person sy'n credu yn Iesu, iddyn nhw farw yn y corff, mae nhw'n cael bod gyda Duw am byth, yn cael bywyd newydd ar y ddaear a nefoedd newydd. Ac mae nhw'n ddiogel a cael byw efo Duw ar ôl marw. Yr ail marw yn golygu cosb pechod, cosb a dyled ein pethau drwg, sef barn Duw, marw o flaen Duw. Ac mae Iesu'n dweud yma, bydd Cristion, person sy'n credu, byth yn gwynebu cosb a barn Duw am ei pechod. Achos mae Iesu wedi cymryd cosb Duw yn barod ar y groes ac wedi rhoi bywyd newydd, glân a perthynas iawn rhwng ni a Duw. O, mae hwn yn hir. Mae'n un hir, ond mae gennym ni bach o wybodaeth fan hyn. Oh boy. So y dasg ydy, dysgwch yr adnod yma mewn 5 munud. Beth? Yna, bydd rhaid i chi adrodd yr adnod. Bob camgymeriad, bydd rhaid dechrau o'r dechrau a rhoi wy ar eich pen. So bob camgymeriad, mae'n rhaid i wneud wy ar eich pen. Na! Ar eich marciau. No, Barod. Dwi ddim yn barod. Ia. Dywedodd Iesu wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phwy bynnag sy'n byw, ac yn... A phob un. Oh! Fi ddim eisiau neud e. Oh! O, fi yn dechrau eto nawr. O, mae'n oer. Iawn. A phob un sy'n byw, ia. Dechrau. Dywedodd Iesu wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n credu... Bydd. O! Byw! Sy'n byw O'n i'n ac gwybod yn hwnna. credu ynddo fi. Oce. Dywedodd, mae'n mynd yn anoddach. Dywedodd Iesu wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni fydd marw byth.
Wyt ti'n credu hyn? Ioan, 11, adnodd 25 i 26. Faint o ni am hynny? O, 2. 2. O, a fi moch yn di. Dywedodd Iesu wrthi, na fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, iddo farw, ni fydd fyw. Ni fydd Na, fyw. oi. O, na! Be oedd o? Fe fydd Fe fyw. fydd. Yr opposite. O'n i'n gwybod hynna. Oce. Iawn, dechrau eto. Iawn. Dywedodd Iesu wrthi, na fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu ynddo fi, iddo farw, fe fydd fyw. A phob un byw a sy'n credu ynddo fi, Na, fi'n dweud anghywir. be? A phob un sy'n byw. Sy'n Ac yn byw. credu. Ac Sy'n yn edrych credu. yn sy'n Do, yna. do. Oce, iawn. Fair enough, fair enough. Diolch, Oce. diolch, diolch. Dywedodd Iesu wrthi, na fi yw'r balon bywyd. Oi! Credu ynddo fi, iddo farw, mae'n dod yn fyw. Na! Na! Fe fydd fyw. Fe fydd fyw. Oi! O! O! A bydd byw? Na. O. Oi! Pwy bynnag? Ti'n distractio fi, Tegwy, ti'n distractio fi. Pwy sy'n byw ac yn credu ynddo fi, iddyn nhw farw? Na! Ni bydd marw. Ni. O, afiach. Iddyn nhw farw, byd nhw fyw. Na, fe fydd byw. Oi! Oh, nice. Mae'n rili wedi fewn i skeleton ti. Wait. Rhywbeth marw. Ni bydd marw. Ni bydd marw. Oi! Ni fydd marw beth. Ni fydd marw beth. O, afiach. O! Conditioner. Roedd hwnna'n hwyl iawn. Hwyl iawn. O, Lois. Ond am heddiw, dyna fe. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Yndi. Ond, da ni yma bore fori. So mae hynna'n wych. Nôl Dim yn bore hwyl iawn. fori. Ie. A cofiwch am yr adnodd ni wedi dysgu. Ie. Cofiwch am gwir ystyr y Pasg a be nath ddigwydd. A chofiwch rhannu awr i blant gyda'ch ffrindiau chi hefyd.
Hwyl fawr! Awr i blant, o mae'n awr i blant. Dewch gyda ni, bydd yn hwyl i gael eich cwmni. Gemau, straeon, creffau a chameuon, gallai dyfti am fyw. Dim ots y ti